В Джигарском районе завершился второй этап реконструкции башенного комплекса НИИ. На средства благотворительного фонда «Сафмар» там восстановили 4 боевых, 1 полубоевую и 7 жилых башен. Сегодня там побывали глава Ингушетии Махмуд Али Калиматов и основатель благотворительного фонда «Сафмар» Микаил Гуцериев. Непростая задача стояла перед реставраторами, которые около года занимались восстановлением башенного комплекса НИИ. Некогда большое величественное средневековое поселение оказалось в полуразрушенном состоянии. Под влиянием погоды и времени боевые каменные великаны остались без верхней части, а от жилых и вовсе только по 2 стены. И это в лучшем состоянии. Практически разрушенные стояли все жилые башни. Очень в плачевном состоянии были боевые башни, были огромные трещины, проемы, трещины были на крышах и в стенах. У нас огромный труд ушел на очистку территории. Здесь просто было нереальное количество, 2,5 метра, 2 метра эти башни были в перегное. Нам приходилось все вычищать основания, укреплять основания, потом потихоньку проводить реставрационную работу, поднимая стены уже. Реставрацию башенного комплекса провели в рамках реализации масштабного проекта фонда «Сафмар» и благодаря договоренности главы Ингушетии Махмуда Али Калиматова с известным российским предпринимателем Микаилом Гуцериевым. И вот сегодня, когда второй этап работ завершен, почетные гости увидели сторожевых великанов НИИ практически в первозданном виде, высотой до 30 метров. Встречали гостей представители Тайпа-Евлоевых. Именно их предки основали этот комплекс и жили в нем. واجواق موجز ماش واقو دال كنا أنا ويشا دال بيركت دول ميجي ورمالي وديشا كون دنيا دشل داشر هاري عشي سدا عارش متي تيش وسد دون أسترم قدو سدا يا شو شديا وش تشي از ذا شلت إهاغ سدا قورش از ذا شلت إهاغ ولانو وزي يمرتجي زيه دال أن يرسسي حتى يشتي يوزجور أرح ومالديا غلق كشمش كإزدال جزمدي الله شيء اشت قمن وقوة دعوة نزلوا وخنا هنا دال بركة دول يا شو دال مياشلو كورن داري تحور حلق بيش تويا شخانة غلغ مخ يودش يوغش نخ عشقيتش مشكي نخ ديج قميالش دردي حنا شي داي بيخ موتج تويا يتو اشت موتج دعوة تويا جيحو ياخش هذا ولا شيء بالشنستو دقبوش ناخه تنديا دا ششت بيخد عبخا نخبات ناخ غوديج ناخ أوغلوش عبخا نخبة تاريخ حيان تحيي إز تاريخ حيان سقو إز تخنا تندكزال سيولوجيق دعاخو بردوجيني ديسياتكي يورتج توي لاسي وين جوج يقدر موش قدر كشمش توادي أشخانة ناخ يوغره دعاخو كشمش توادو يتامشيه نجا سندي هنا دعاخو كشمش توادو ريبوق بوق بري يوغدير تخنا وين حقوش ددي أن تحور قوشو حلق ويغلم يخ آخش هندات أن غلم يخ كشمش توادي حنز دي أن تخن لاسو دينا توادي لاسو دو كشمش وين جوش ده ويزا واقع ورسيدو الولش الله هو دياغ نيان دعبخ دياش الشيء تهنج قوش دوش دي عند دال قابل سادولد الله هو يسمع دال بيقم بول دين ديال تخن غلغ يقم تخن وبلخا رياض خلر وبلغا دي هنا تعودي هن تنغ دي هن دق قدي صوت خن خلر وقتيشل دو تخنا قستا دي هنا محمود علي مكشري بيج حون أخبرك الأول تخنا ميكال دقيقة اشتري هن أش برت بيا موت جا خلر دي هن دكتور برك الأول برت بي سو درجة عشان دوق الدبي تنبولي عن عياش تيبر مزل كش مش كيتش برجع خي دوق أونخشة سيل إس خلرا أق دوق حماج مدي حنس حدول ديا إتشرا نبيروت يا غري إتشرا إز كاج دي يرتش حتى هيش دعوة قصة يوه والله غور حبيتي يوه غدي والر برت بي والر إز ما كحمدي إز درج أستنى واحد الدبي تدعي سوغر بركل دوغون تخنا وي سي هي درجة وي تيحي حل يقم والله يا غاز دق مش ديال مديل يعني غلاش برجيش مس وسقي خوش عم مدير دال دوغ دولتشو يوخ دات
Аш будет дать, дел энди дилмалва, хату иди колгаю. Даже не сомневайтесь, назад шагу не будет, только вперед. Вперед и не останавливаться, ни перед чем. Любые невзгоды, любые проблемы решаемы, и мы их решим. Глава Ингушетии рассказал, как проходили переговоры с основателем благотворительного фонда «Сафмар». Все началось с простого звонка и разговора по душам. Благотворительно, хамдия. Пейдва кепигее, улыки, он иш хамдас, о йох азадух да ахшейг, рус хадан дал, азгар малдар хадад. Представители реставрационной компании при восстановлении комплекса столкнулись со многими проблемами. Это и скопившийся мусор внутри башен, погодные условия. Во время дождей невозможно было заехать на территорию комплекса. При реализации третьего этапа может не хватить материалов для работ, а именно камней. Много ж камней. Просто загрузили, увезли. Зачем? Юхдадес, цацакир юхбабес, сухатыче, сагви. Узар хир и цар, чего гаши картия. С карт югия, сагвали, сухатыч. Юхбабес. За 2 этапа реставрации строители восстановили 4 боевых, 1 полубоевую и 7 жилых башен. В рамках реализации третьей части договоренности предстоит реставрировать все оставшиеся объекты. Среди них боевая и жилые башни, могильники, кладбище. Сравнивая с теми, практически они были в таком же состоянии у нас. 2 этапа реставрации этот комплекс уже прошел. И третий этап будет реставрироваться уже эти оставшиеся башни. Здесь очень много башен, которые надо еще реставрировать. Башенный комплекс НИИ – одно из 13 поселений Тайпа-Евлоевых. Когда-то здесь кипела жизнь. В мирное время жили в башнях, что поменьше. Во время нападений врагов размещались в боевых. Еще важным крупным объектом был этот родник, который служил источником воды круглый год. Это истории возрождения является древней Ингушетии, горной Ингушетии. Благодаря Михаилу это все произошло. Огромное чувство благодарности от всего Тейпа. После Махмуд Али Калиматов и Микаил Гуцериев осмотрели башенный комплекс и поделились своими впечатлениями от увиденного. Я оцениваю, что успешно специалисты высокого класса под постоянным контролем государственных органов, Санкт-Петербургского проектного института, который непрерывно занимается контролем, чтобы не было, где возможно, конечно, мы не можем полный разрушенный делать новодел, но там то, что еще есть возможность сохранить в первоначальном виде, мы, конечно, сохраняем. Планируется все до конца, вся горная Ингушетия. Пока хватит. Да. Сил пока сил и жизни хватит. Это непрерывный процесс. Пока мы живы, мы будем это делать. Я, Махмуд Али и все, кто рядом с нами. Пройдет время, другие заменят нас, наверное. Это убежден. Я тоже убежден. Это для республики неоценимо. И это, я бы сказал, благодарность, наверное, нашим предкам. Это просто восстановление той исторической памяти наших предков. И справедливости. И справедливости. Из башенного комплекса НИИ делегация направилась в сельское поселение Троицкое. Там завершили капитальный ремонт дома-интерната. Работы также выполнены при финансовой поддержке благотворительного фонда «Сафмар». Муслим Ганиев, Султан Булгучев. Новости 24.